le général Doumbouya. Vive le général Mamadi Doumbouya. Vive Bantignel. Général Mamadi Doumbouya. Mon beau, mon beau, mon beau, merci. Merci. Haray ko weltanagol on fii ngal fii o janngugol lekkol, jannugol fayɓe ɓen lekkol on. Si a jannii paykun maa, woni ka Alqur'aana, woni ka Faransi, haray bee weltanoɗaa karamokooɓe ɓen, weltanoɗaa wonɓe sabu ɓen. Awa haray si fayɓe ɓen janngii, no janngude, maître lekkolɓe ɓen no jannude, haray ko onon woni sabu mun. Ɓay ɗen anndi fewndo ɗoo gouvernement on alaa yoɓude buy lekkolɓe ɓen, e maître lekkolɓe ɓen. Haray ko enen woni e yoɓude. Ko enen non anndi ko honto wonɗen e ittude, honto wonɗen e gelude haa ɓe yoɓe. Awa haray ɗun ɗon, no ɗumanni. Haray ɗun ɗon bee men jarna un ɗon. E fii ndi kay jibinannde ko mi woni e wolanno on naane, ANAFIC, ANAFIC de. ANAFIC yehii tawoyii men ka biro, wo hiɓe faalaa leydi Tumbere ka ɓe darna o état civil. On yi'i ɓee ɗoo, si on yehii ka maɓɓe, ko biro hungo kuni ɓe jogii. Ko ɗon haajuuji ɗin fow, mariage, décès, e ko piiji ko ɗaɓɓetee kon, kaydiiji ko waɗetee kon fow, ko e on kun biro woni. Jooni non haray ɓe darnanay en suudu, tawata ko suudu njanɗundu, tawata ko faalaɗen kon fow no nder ton. Haray birooji ɗin kadi no ɗuɗɗinaa nder ton. Haray kadi no yanñaa kadi wano o saal ɗoo nii maa ɓuri ɗun, ka tummbondiren siiñen kaydi jibinannde, kaydi mariageji ɗin. Ɓay ɗon ngeli si goɗɗo no waɗde kaydi, siiñude mariage, normalement, ko aaden tun e ɓeyngu mun e seedeɓe ɓe yahata ko commune, ɓe commune on jonna kaydi. Kono jooni, jamaa mun, jamaa on ɗun ko fewndo men jombaynoo menen. Jooni non, ɓe jombana, jaɓataa ɗun. Jomba inna ko bee goreeɓe makko ɓen fow yaha. Gorko on kadi inna bee goreeɓe mun ɓen fow yaha tawoyee ɗun ɗoo ko feeto. Donc, si ɗun non alaa ka ɓen ɗon fow wona, beele waɗa. A, ko ɗun si ɓe inni ɓe walla, ɓe wallitoto en fii ɗun ɗon. Ɗun ɗon kadi kaydiiji ɗin fow moƴƴinaama, haray ɗun ɗon kadi no ɗon. Fii hiwugol kadi nokkuure nde, wano ɓe UNICEF inni si waɗii ton piiji ɓe wujjay, ɓe wujjaama nokkeeli buy. Jooni, non seulement suudu ka ɓe waɗi piiji ɗin ɗon moƴƴintinaama moƴƴa fii wuyɓe ɓen ta naatu, awa haray kadi ɓe addanay, ɓe waɗanay en kadi clôture. Bureau on fow, birooji ɗin ɗon fow, sous-préfet e mairie, ka nokku ka ɓe woni ton fow, ɓe waɗay mur, ɓe waɗa fil barbeleeji. Fii hara goɗɗo naatataa ton, si naa hara ko yamiraaɗo yo naatu. Sakko o wujja piiji ɗin ton. Awa haray. L'assainissement. L'assainissement. Jooni kadi, hiɓe anndintinammi tun piiji. Jooni haray ko kono ko nafata en. Ɓayti ko ɗun ittata kadi ñabbeeli ɗin ka me'en. Ko assainissement, hentingol ka on tigi woni. Foti ko ka maakiti on tigi woni. Foti ko ka suudu makko on tigi woni. Moƴƴintina suudu ndun moƴƴa, hentina ton. Toiletteji ɗin kadi si no heewi, eto no ɗaɓɓira, ɓayti hara e mara ga ko ɗuma no pooɗa ko woni nder ton, ko yaltina hawkoya, en mara ɗin otooji. Kono non haray en etoto ndaaren si no pita. Si mo cabinet mun heewi, yaha ƴettoya ton, adda, ɓe ittana mo ko heewi kon, on tigi kontinuya kadi. Maa si tawii ɗun ɗon waawataako, o ferma ɗun ɗon, o udditoya nokku goɗɗun kadi. Ɓayti bee wonira non. Haray assainissement on, ka ɗun woni woo cellal ngal tabitay. E wano nii mi ƴettay ɗoo piide misal hannde miɗo yi'i. Billaahi ɗun ɗon mi woolanay ɗun ɗon ɗoo fow. Ka o yeeyatta bireedi. O yeeyay ko ñaametee ɓira e conséquence, o yeeyay piiji ɗin fop. Ko hannde mi yehi mi soodugol ɗon goɗɗun, tawi suudu ndun no sokii. O ƴetti saabi on, o addi, o sotti, O naati, mi yi'i koy paykoy no waali to. Min e, on soku ga fayɓe ɓen? O inni, hii. Min si ɓe faalaama non yaltude ka hurgo, wo meɗen mar ɗo po. Min sa kon jano kadi kon, wo fow po no ton. Ya ƴettu ka yeeyata mawɓe, yeeyata piiji jamaa on fow muuɗum. Ƴetta yimɓe naata ton, hara ko ton ɓe waɗata bawle wo, ko woni hinaa bawle wo. Ɓe soka ɓe nder ton, e nder luuri, e nder ɗum, ɗum cellanno ɗon. Awa, kono alhamdulillahi, ko mi wolani mo kon no ɗon. Mi anndaa so o jaɓay. Jooni haray mi weltanike on. Ko haa ɗoo min faalanoo ƴettude tammo on. Menen kan, tammel no woodi, kono ɓayti haray meɗen anndi hiɗon ko goɗɗum ngo accituɗon arɗon yewtidu. Haray menen kadi, ko haa ɗoo min weltanike on. Allahumma rabbi salli ala sayyidina. On accay hakke, haray en nanii maakuuji maakaaɗi ɗoo ɗin. En tori Allah subhanahu wa ta'ala hawrinu en saaba nafoowo. Ɗoo haray enen ɗoo fow mo bee no mari ko yewta. Kono en fow en gastaa yewtude, sabu si en yewtii ɗoo en fow, en wonay ɗoo kadi ɓuri ko wonɗen ɗoo kon. En ordonay. Ndaaren, wi'en jooni bureau district on, ɓe ittu gooto yewtoowo. Mawɓe ɓen, tellen ka duhiiɓe, ɓe ittu gooto yewtooɓe. Ka sukaaɓe itta gooto yewtooɓe. Ka sonnaaɓe, fow ɓe itta gooto yewtoowo. Woni ɓee ɗoo yewtooɓe nayo mi sikki ka. Mo bee ko yewta kon hara ɗon huyondiri, ko e innde mon ɓe woni yewtude. E mawɓe ɓen e imaamu ɓen, ɓen non hawta waɗa yewtoowo gooto, bureau district on yewta gooto, sukaaɓe ɓen gooto, sonnaaɓe ɓen gooto. Heɓen no hombire yewtere nden, parce que enen fow en yewtay ɗoo, en wonay ɗoo haa kiikiiɗe. Haray men hoytinana on. Ɗum ko saa'i ndiyan ɗan kadi. Après du'a on, en watta e juuɗe imaamu ɓen, ɓe wattana en du'a on. Golle ɓee ɗoo, ɓee ɗoo ɓe no yi'ude ɗum ɗoo, kono ɓe anndaa pourquoi. Jooni haray ɓe, ko yi'ude ɓe koy, ko ɓe fiksani en ɗoo kon, nde reeni yeeso men ɗoo. Si ɗum ɗoo gaynii jooni, ɗoo en gaynu no gasa, haray ɓe ɓe Amerik noddi en, lanndike en si tawii en hewtii Dar Salaam e jam. Ma en waynondiri e jam. Ɓee ɗoo no organise ɗoo no wi'etee mojobere Bantingel TV. TV, kori ko anglais woni TV. Bantingel TV, ɗum ko télévision visuel. Jooni haray ko en torondiri kala ko wonɗen e waɗde Bantingel. Haray si ɓee no tawaa ɗon, haray aduna Alla on fow anndi. Ɓayri ko ka réseaux sociaux ɓe woni e bugaade. Ko bugaa to wole a yiltataako sakko inna ɗum ɗon ko fenaande maa ko nii, ko nii. Haray en wattana yila. Si ɗen faalaa développement moƴƴo on, kala ko yewteten, yewten innen hiɗen faalaa ɗum ɗoo, hiɗen faalaa ɗum ɗoo, yo ressortissant wallu en ɗum ɗoo, ɗum ɗoo, haray yottike. Yottike e maɓɓe, ɓayti haray fow no annday. Awa, ko ɗum woni fii ɓee ɗoo. Weltanoɗen ɓe ko ɓe créé ɗum ɗon. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Mi yaafino fota taw, onon neeniraaɓe an e baabiraaɓe an e kotiraaɓe an e miññiraaɓe an, ƴettugol haala yeeso mooɗon ko mi paykun. Hara mi yaafino fota. Haray min, si tawino Monsieur Alsada ɓe hettino ɓe seenii ɗoo, haray no fayda mi yewtataano moƴƴa. Min haray ko mi yewtata ko baŋŋe jannde nden. Haray yeru ɓe anndaa ɓen, min ka district fayda ɗoo mo kafiduɗon onon e Bantingel 2 ka collège Bari 3, ko ɗon mi woni jannude. Ko mi contractuel jo. Jannii ɗon duuɓi 2, hikka woni duuɓi 2 on. Min haray ko mi woni yewtude ko no école on ton fewndori non, parce que men rewii Bantingel 2. Ko ton men iwri men ari ɗoo. Haray men tindidii e ɓen ton, men hollii ɓe ko no lekkol on fewndori. Ɓaa non haray ko district Dar Salam on e Bantingel 2 ton kafi lekkol on. Ko onon darotoo fii no wuurira. Haray toujours si men hewti gaa kadi, haray o yaafinoto men ɓangina fii mun seeɗa. Haray lekkol on, no anndirɗon non ko innde musiɗɗo men nantuɗo innde, hinaa Lagine ɗoo tun haaɗi innde makko nden, à l'international. Min mi ƴetta exemple, ko mi waɗaynoo université Conakry, meɗen marnoo professeur jo, jannoowo men. Ɓaa min nii mo ko Bantingel woni ka men, ko o lanndii lan ko Bari 3. Wo si tawi ka Bari 3 en, si tawi mi wallay mo o ara ɗon. Jooni non Alla waɗi enen en heɓii lekkol. On lekkol ko Bari 3 o innitiraa. Haray kadi ko collège. Miɗo annditi ɗoo fewndo mi waɗaynoo collège Bantingel centre ɗoo. Mi janngidii ɗoo e buy iwaynooɓe gaara ko velooji ɓe ƴettata, ɓe yaha ɓe janngoya haa ka collège ton e jaangol ɓe arta. Haray non Alla newnii ɗun ɗon hikkorii telen ka meɗen ga. Haray mi ɓuri tanƴinaade si tawii en darike haa on lekkol ɗon fermii, haray naa huunde labaande. No gasa woɓɓe goo no gaa ɓe wi'ay, "A, min ɓaa haray paykun an kun alaa janngude gaa, ka saare kun woni janngude, mi contribuyataa." Haray mi toroto on onon mawɓe ɓen, etoɗon on fow daroɗon haa bureau APAE yiitidon onon districtji ɗin ɗiɗi, bureau APAE waɗee hara ko kelɗuɗo, fii no lekkol on wuurira. Fii no lekkol on wuurira. Parce que si innaama, si tawii, parce que effectif wonɗo ton on naa ɗuuɗuɗo. Si en innii ko koy paykoy wonɓe ton mawɓe, ɓe paykoy mum woni janngude ton tun mobilisata mbuuɗi, waawataa newaade, parce que lekkol on kara han o yehirta. Haray mo kala si tawii waɗii seeɗa, ɓeeɗa ŋaƴƴilotaako moƴƴa. No gasa non e bawgal Alla, ɓaaray, mi holli on ko men contractuel, contractuel ko wonɓe gollande, ko laamu ngun, kono haray ɓe ƴettaaka, njoddi alaa arde taw. Mi ɓuri fellitude nde lekkol uddita ɗoo, haray menen contractuel ɓe ɓen fow men waawaama ƴetteede e ballal Alla. Parce que ko vers la fin wonɗen ɗoo nii. Ko woni haray ko mi woni hollitirde ɗun, ko si tawii araali waɗude ɗoo e lekkol on udditude, haray ko yo on annditu fii on lekkol on, on fow districtji ɗin ɗiɗi jonnindiron juuɗe daroɗon fii no lekkol on woto o fermu, parce que ɓe faalano mo fermude rowani. Haray ko mairie on e fow darii waawaali laataade ko feƴƴi ɗoo. E hikkale si tawii ardii no wonirnoo non, haray lekkol on ko fermoowo. Haray si tawii hawa kan toowii, miɗo yaafinoo fota. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi. Mi arta e ɗon seeɗa e ko ɓe ɗoo maaki kon fii école Bari 3 on. Bari 3 hinaa ɓiɗɗo mo Bantingel tun. Ko ɓiɗɗo aduna Alla on fow. Si wa'ii nii, en yelanooki, kono ɓayt ko kodiri e Alla. Ay, bee jaɓen. Awa, ɓe holli men kon ton men iwri nii. Kono lekkol on, ɗii districtji ɗoo, districtji ɗiɗi kafi on Bantinge, on collège. Kono ɓe holli men ton, wondema collège on no accitiraa nii. Mawɓe lekkolɓe ɓen alaa e yoɓude. Ɓe holli men kadi hari fii grillage no eɓɓanoo ton fii howugol lekkol on. Hari mo bee no anndunoo ko grillage jelu waɗata nder ton. Ɗun ɗon kadi newaaki. Awa haray Alla dandu en heɓude goɗɗun goo tawa ko bee lekkol on ferma. Si o fermii ɗoo ɗe haray, alaa ka yalten e Bantingel, alaa ka yalten e nder Lagine on. Ɓay si a innitirii goɗɗo, ko sago maa ko yo, kon ko innitirɗaa ɗon, ko yo taw yo hewtito mo wonɗo sabu haa innitirɗaa on. Sago me'en ɓe, yimɓe buy Bari 3 ɓe yaltayno ka collège ɗon. Yimɓe buy ɓayti ko innde Bari 3, pellet ɗen anndi on ko ganndo, on ko yiɗuɗo leydi mum, on ko faamuɗo. Enen kadi sago me'en kala jannguɗo ɗon ɗe artay mo. Kono si tawii non ko contraire o wonata, haray ɗun no aani de, ɓurten wakkilaade, ɓurten jogitaade lekkol on. Onon ɗoo fop, ɓeynguure nden fop, mo bee ka ƴetti 5000 francs par mois wo, coggu bireediwal. Hara si tawi ɗun ko bien géré, coggu bireediwal gootal. Yoɓay lekkolɓe hay si ko tato haa nayo. Hara en ma porta fii karamoko lekkolɓe. Kono ko mo bee inni si tawi ko ɓayti min na ɓiɗɗo an woni nder ton, mi walli, ɗum annataako. Haray a lorri hoore ma, a lorri Bantingel fow. Awa haray Alla dandu en ɗum. Min torike on ɗum ɗon fii Alla recense ɓeynguure nden fow. Chef district on yo recense kala jooma galle ka woniri. Ɓe tummbondira, ɓe yewta fii lekkol Bantingel on. Mo bee itta au moins 5000 francs, ma hay si on ndaari, on tawi njoddi ndin no, ɓay si ɗum fof haray ittaama, ɓuray njoddi lekkol on, maître lekkol on, maître ɓe lekkol ɓe ɓen. Awa ɗuyta, inna 4000, ma 3000, naɓa haa ka hawri o. Kono haray tawi ronku ta en wonu, ta en jooɗo ɗoo tun yejjiten on école ɗon. En anndintiniray mo, jokkiren mo fii ko anndirɗen Bari 3 kon, fii Allah. Allahumma rabbi salli ala Muhammad wa sallim. Wa rahmatullah. Onon mokobaaɓe Dar Salami, mi jarni on. Mi weltanike onon suddiiɓe Dar Salami, district Dar Salami, men salmini on. Mi weltanike Allah, mi weltanike on ko nootiɗon, jaɓɓiɗon ɓe koohooɓe meɗen kon. Ko watti e mum ɓe koohooɓe mon ɗo weltanike ɓe. O konguɗi ɗi ɓe maaki ɗo, ko konguɗi labaaɗi. Awa, enen kadi ko e wakkilon. Si Allaahu Lanɗo on jaɓii, en jonnindira e juuɗe, men jonnindira e juuɗe, men ndaara no men dankitora lekkol on. Men hollay bantingal tokosere e Dar Salaam ɗo, men jonnindira e juuɗe, men jeejindira yo men jogito lekkol on e wonɓe ka lekkol ton ɓen. Haray wano o mo wi'ɗen Bari 3, ko aaden men, aaden amen, men e Bari 3 ko men ƴiiƴan gootan. Fewndo ko on lekkol darnetee ɗon, men yedondiro ɗo haa men ronki. Woɓɓe wi'i yo lekkol on darnoye ka luumo ngo woni toonin ton ka takko Matam to. Men wi'i, lekkol on ko ga hakkunde ga darnetee. Ɓay ko jamaa o wonaa darnaneede. En darnoytaa ka tawata yimɓe ɓe yi'ataa ton. Hakkunde ka ɓe wi'i on darne ɗon e Daara, yonaa hay 30 kilomètres. 30 mètres ka. Ah, 30 mètres. On faami? Men gerdi e muɗum, men yerdiri ɗon haa ɓe wi'i wo ɓe alaa ka darne, ka lekkol on darii gaaɗe leydi ko on ton ko hinaa kamɓe jeyi. Min tigi wi'umi ɓe, ka lekkol on darotoo ɗon e nder tumbe ka darnirtee ɗon fow. Haray min miɗo ƴettani ɓe responsabilité. Siɓɓe an hoɗuɓe hinde ɓen, mi yeetoto ɓe kala mo hawri e tumbere mum darnete ɗon. Hara himo weltii kadi, himo kontanni moƴƴa. Men yewti ɗum, men nanondiri. Min e siɓɓe am ɓen, men ƴetti tumbere, tumbe ɗen ɗo fow, men watti e sooke maɓɓe, men wi'i, kala ka tawɗon lekkol on daroto, ilande ma Goloya ɗo heɓi hinde, heɓande ma Koggi hinde, haa Hoore Wala, kala ka tawɗon daroto ɗo meɗen newni. Siɓɓe amen ɓe wi'i, "Okkay en tumbere nden." Ɓe yewti haa ɓe nanondiri, ɓe okki men. Lekkol on darna haa gayna. Awa, ka innugol mo école Bari 3 kadi, Allah no anndi ko menen fow darii haa ɗum waati. Buy faalanooka ɗum waɗee. Awa, kono Allah newnani men, jamaa on jaɓani men, ɗum waati waɗa école primaire, école collège e Bari Ibrahima dit Bari 3. Jooni non ɗo ko maakuɗon ɗo ko mi weltanike on fota ko wona seeɗa. Ko maakuɗon on lowre ɗon, men eɓɓay fii muɗum si Allahu Lanɗo on jaɓi. Men ƴettani on ɗum ahadi. Ko hikki ɗon kon, men weltanike on no maakirɗon ni kadi yo jamaa on jonnindir juuɗe, dankondira gaaɗen, waɗa groupe manji. Men jeetoto koɗooli ɗin fow, yo ɓe ndaaru yimɓe mokobaaɓe yeɗɗuɓe, sonnaaɓe e duhiiɓe, ɓe waɗa ka ɓe golla. Si ɓe faalaa ka ɓe golla, si ɓe ari ɓe tawi lan, siɓɓe amen ɓen no mari ɗo tumbe buy, min kadi miɗo mari. Men hewtinay ɓe ka ɓe golla. Hara no ɓernde maɓɓe no waali, gooto alaa ɓe e antenne. A haray si ɗum ɗon no ton, mi wattiti e sooke mooɗon. Bureau district on kadi, meɗen weltanii mo. Meɗen nantondiri gaaɗe. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, si min tummondiri, min yewtay, min fotta, min nanondira, ko min golta ka, ko hara meɗen yurmondiri. Ko ɗum min wattani on. Teddungal mon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Haray mawɓe Daaru Salaami ɓen, ɓe maaki ɓe weltanike jamaa seeniiɗo ɗo on fow. Ɓe weltanike kadi délégation on. Ɓe maaki Daaru Salaami ɗo, ko parti gooto woni ɗo. Ko hombo woni on parti? Ko parti ɓuttu. Parti no leydi ndi yahira yeeso. Parti ko nafata julɓe ɓen fow. Ɓe wi'i Daaru Salaami ɗo, district on himo kerdi e Bilde. Himo kerdi e Bantingel 2. Himo kerdi e district Kankadi. Himo kerdi e district Hamdallahi. Haray nde himo kerdi, ɗo woni Daara Keccum. Meɗen kerdi e Daara Keccum. Ɓe maaki haray ɗoo, ko adii ko meɗen weltanii menen yeesooɓe Bantingel ɓen. Yer ko ɓe waawi kon fow, ɓe wallitike Daaru Salaami. Meɗen weltanii non sortisan amen on, Daaru Salaami ɗoo. Sabu ɗoo, hiɓe surri men muraadu moƴƴuru. Hiɓe waɗi ɗoo wa meeteraaji 300 beton. Ɓe waɗi ɗun kooɗe ɗoo. E yeeso ɗoo, ga cankunɗa, hiɓe waɗi ɗoo meeterji 250 beton. Hiɓe darni ɗoo lekkolji arab ɗiɗi. Hiɓe darni labitaani wonɗo gollude. Normal kooɗe. Jamaa on no nootaade, himo fonctionni. E meɗen darni kadi lekkol janngeteeɗo faahin ɗimmo, o udditaaka. E labitaani mo cuuɗi 11 no darnaa, o lannitaaka. Logement no darnaa, o muutike, o lannitaaka. E piiji buy no eɓɓaa, no didaa, ɗi gollaaka. Kono Daaru Salaami no yiɗi ɓantal. Hiɓe mari kadi groupementji kelɗuɗi, surtout wano kooɗe ɗoo e ko wayi wano non. Groupementji maɓɓe ɗin no laaɓi pos, hiɗi yeɗɗi kadi, hiɗi marsude kadi. Awa haray men alaa e junnude, sabu hiɗen hawji. Haray mawɓe ɓen maaki, ɓe weltanike on. Surtout ka senngo leɗɗe. E haray meɗen torii ko maakuɗon ko mo kala yo tutu. Min non, ko mi waɗoowo leɗɗe. Ɗun ɗoo ɓee ɗoo fof no anndi hitaande woo hitaande, mi fuufay leɗɗe guluuji tati, guluuji nayi, guluuji jowi. Wano hikka, miɗo fuufi wa leɗɗe guluuji jeeɗiɗi. Haray ko mi torii jamaa on, mo kala yo aawu leɗɗe ga mu'un. Leggal goɗɗo wujjataa ma ngal. Leggal kadi ngal nafete. Hingal jogii ga ɗowdi woo, hingal jogii ga ñaametee woo, hay ngal ñaamataake no jogii nafa. Haray en torike julɓe ɓen, yo ɓe fottu, awa ɓe wona neene gooto, baaba gooto. Menen non meɗen weltanii muraadu moƴƴuru sortisan on. Golleeji ɗin fop, kala ko men holli ɓe, ɓe gollay. Haray mi waawataa yewtude faaleeji ɗin fow. Kono mawɓe maaki salminii on, weltanike on, tornii on ko en gooto e fii lillaahi wa hubbi rasuulihi. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ɓaawo yettugol meɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, e weltande Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haray weltande mawɓe meɗen ɓen ɗoo, battane ma ɗi konnguɗi maɓɓe ɗoo, e wano non kadi weltanoɗen e autorité on ɗoo, battane ma seena maɓɓe on ɗoo. Haray weltanike ɓe, jarnii ɓe. Min vraiment maako maɓɓe on ɗoo, mi weltorii mo moƴƴa. Ko wanno min oo ɗoo agriculture ko fondo am, miɗo yiɗi ka hakkille am, no welalam moƴƴa non. Haray non, e ɓee ɗoo, so yiɓe seenike ɗoo enen district Dar Salam, pottal fii ɓantal district Dar Salam, walla pottal fii ɓantal Bantingel, ko koɗooli 13, haray ko semmbingol ɗen. Haray en torike, yo wonu union, yo wonu huunde wootere. So yi menen o sortisan meɗen wakkili, ko fii ga, ko mi woni e wakkilanaade ko wonaa fii ton, ko fii ga. Donc haray menen ga kadi so wallitike men, haray doole ɗen heɓoto. Donc haray non e weltanike jamaa on fow, e weltanike e autorité on battane ma ɗi konnguɗi maɓɓe ɗoo. Haray menen kadi fondo amen ngon ko ɗun ɗoo, ko agriculture on, ko fii demal ngal. E kala ko waata ɓantude leydi ndin. Hiɗen mari hooreeɓe, hikkinaaɓe yeeso, halfinaaɓe. E côtéji ɗiɗi non, e wano Monsieur Souleymane Ley Ƴanngel, ko kamɓe woni hoore district on fewndo ɗoo, sortisan on. E président meɗen on ka pottal fii ɓantal Bantingel, Moodi Atawlaay Bari. Haray hiɗen weltanoo ɓe. E président meɗen district on, Moodi, e Monsieur Mamadou Saydou ɗoo, ɗe weltanoo ɓe. E mawɓe hono ngon ɗoo, moko ba e men ɗoo, mi waawataa lintude fow, kono haray e weltanike ɓe fow. So yiɗen fotti, ko tawde hiɗen mari gaa ko kipana en golleeji men ɗin, enen sortisan on. Si tawno haray en alaano gaa ko kipana en golleeji wonɗi waɗde gaa ɗin, haray no manki. Kono alhamdulillah, yette Allah subhanahu wa taala, si en addii gaa golle ɗen mari ko daranoo en e muɗum. Ɗum ɗon kadi ko buy. Parce que no woodi nokkeeli ɗum ɗon hiɓe mankira. Kono enen alhamdulillah, baabiraaɓe men en no walliti en. Ɓe weltanoo ɓe toon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ɓoynden e maɓɓe ɗoo. Donc, haray en torike on, enen wonɓe gaa ɓen, ko e woni huunde wootere, duhiiɗo e suddiiɗo, wonen union. Wakkiloɗen fii no district o waawa yaarude yeeso, fii no Bantingel fof waawa yaarude yeeso. Haray ko ɗum ɗoo woni fondo men ngon. Ɓay non haray ko yettee kon no ɗuuɗi. Donc, yewtooɓe ɓen kadi no gaa, haray mi haaɗa e ɗoo. Ko weltanagol on fof. Toro Allah subhanahu wa ta'ala yo yoɓu gooto kala ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E président Antel amen on gaa ko Moodi Abdul Dow. Ko kamɓe woni e hoore Antel on ɗoo. Ko yowitii e golleeji men ɗin. Ɓe wondi e Jan Hajja Sa. Si ɗi gollitaama kadi, on waɗanay ɓe compte rendu. Anndinon ɓe ko ɗum ɗoo heɓi, ko ɗum ɗoo nii dépensira. Mi jonnay piide misal, Alhajji Saydu Paate, Docteur Saydu Paate, ko min gollaynoo fii o taraw. Kala ko min wonnoo trésorier on, kala mbuuɗu ka yaltiri, o inna waɗu reçu, mi waɗa reçu, mi jonna mo. O ƴetta ka téléphone makko, o bugo ka san adduɓe ɓen. Europe addi, France, Amérique addi, Belgique addi, Suisse addi, hen fow ardi, hen fow, kono ko honto hoolaare nde woni? Ko ɓayti si hendaama, no yeeteede, no filmji no waɗeede, no wona e gollireede golle ɗen. Ɓe yi'ii ɗum taraw on no wona e gollireede, ko honno yimɓe ɓen woni e ñaamirde, ko maaro si tawi midi yoni, ɓe yi'ii ɗum fow. Ɓe yeetana, ɓe winndanaama kadi, kawa ko nii yaari. Menen kadi e ko men jooɗii ɗoo, ko men huɗuno faabo fii nduu suudu ndu mi wolani on ñande. Fii nduu suudu ndu mi wi'e on, wolani on ɗoo, ko ressortissant ɓe ɓen fow men naɓanno lettre ji. Kono ko ressortissant wonɓe France ɓe ɓen. E wi'eteeɓe, ɓe jammitii ton, ɓe masi ton ɗe ressortissant, Association des ressortissants de Bantingel en France. Ko Alhaji Oumar woni yeeso maɓɓe. Ɓen ko ɓen faabi en ɗoo, commune on har no luttirnoo gokkoy wa 10 millions. Ko ɗum ɗon men fuɗɗori, kono koye lanni kisan. Ko ɓe addunoo kon, ressortissant ɓe ɓen addi kon, ko ɗum waɗi haa men waawi gollude golle ɗen gasi ko ɓeya, ko UNICEF faalaa kon. Menen kadi men hendike tun, men waɗi reçu kisan. Men ƴetti on reçu, men naɓi ka téléphone, hewtoyii ɓe. Men waɗi kadi lettre de remerciement, men weltanii ɓe. E ngal kadi meɗen waɗde lettre ko honno ɗin mbuuɗi feƴƴiri. On tini si tawii confiance no woni hakkunde maɓɓe e me'en, ɓe añantaa en hay huunde. Kono ko si tawii ɓe addi, ɓe anndaa ko honɗum fii honɗum ɓe addi, ɓe anndi ko fii honɗum ɓe addani, kono ɓe anndaa ko honno waɗira. Haray ɗon niwre waɗi. Awa ɗum ɗon miɗo weltanii ɓe, mi profitay on occasion ɗo fii weltanagol Arbaf. Allahumma rabbi salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray miɗo inna assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko adii kon, miɗo salmina onon baabiraaɓe amen e yummiraaɓe amen e denndaangal onon seeniiɓe ɗo ɓen. Haray miɗo inna on ko saɗi ko tooli. Haray mi salmina ɗo kañ kadi délégation seeniiɓe ɓen, ɗen inna ɓe ko saɗi ko tooli, haray ɓe iwi ka maɓɓe, ɓe ari ka maɓɓe. Haray weltanike ɓe fota ko seeɗa alaa e muɗum, ko ɓe seenii ɗo kon. Haray non miɗo yewta ɗo seeɗa tellen makko wano ko mawɓe ɓen maaki ɗo kon fii développement ko waɗi ka district ɗo ɗen kon. Haray mi ɓeyta ɗon seeɗa e ko golla ga ɗen kon. Haray comme no ɓe maakiri ɗo ɗen on ni, haray piiji buy gollaama gaaɗe. Haray ɓe sifike ɗo piiji buy. Haray mi ɓeyta ɗon kañ kadi wano o école meɗen ɗo ɗe. Ɗum ɗo kañ kadi ko wano ressortissant on, ko kamɓe gollani men, waɗani men o penti ɗo foppet. Arno ɗo tawi hari école on ko classeji ɗiɗi wona janngireede. Après ɓe wallitii men, tawi goɗɗo on o dalasaaka, on ɗon dalasa, direction on kañ kadi dalasa. Allah waɗi ɓe wallitii men kadi crepa, pentira. Ɗum ɗo fof ko kamɓe ressortissant on waɗi. Haray hiɓe weltana fota ko seeɗa alaa e mum. Ɓayra ɗum ɗon feƴƴi kadi, ɓe nuli e maɓɓe kadi, ɓe walli men ɗo, men tracé ɗo taraw, iwɗo Ƴangel ɗo, yahi Caangi, yahi ley Caangi, yahi Hamdallahi. Ɗum ɗon kañ kadi ko kamɓe ressortissant on walliti ɗum ɗon. Ɓe ɓaawo ɗum ɗon kañ kadi, ɓe wallitike men, men asi ɗo woyndu. Ɗum ɗon kañ kadi ko ka ceeɗu ɗo ɗe. Ɗum ɗon ko musiɗɗo amen gooto, no inne Alhaji Amadou Ley Fello, ko kamɓe wallitani men ɗum ɗon, ɓe asani men woyndu ka école ɗon. Haray ko adii kon mi présente d'abord. Min ko mi enseignant contractuel ɗoo de. Depuis 2012 miɗo ɗoo. Haray alhamdulillahi kadi beru examen ji waɗaaɗi ɗin. Mais mi présentike ɗoo trois fois examen. E nder premier examen on, min présentuno 18 élèves, min heɓi 14. Deuxième examen on kañum kadi min présenti 14, min heɓi 12. Troisième examen sakkitiiɗo on, min présenti 12, min heɓi 12. Ɗum ɗon kañum kadi haray miɗen welti. Ɗon haray tellama ɗon on, ko non yaari gaaɗe. Haray ɗo meɗen ɗo enseignant contractuel men ɗiɗo. Min ko mi goɗɗo, goɗɗo on kañum kadi himo ka kene ɗo ɗe. Tawti non wonaa ɓe addeede ɓen. Kono haray miɗen jogondiri gaaɗe, meɗen tambiti école on. Haray non meɗen mari ga difficulté seeɗa. Tellen makka salaire ji. Comme no ɓeeɗa o collègue amen ɗa yewti ɗo ni, tellen ma fii école ɗuma, ka collège to ɗe on ni. Ka kañ kadi wonde haray meɗen heɓde ko e ɗuma. Satteende seeɗa. Fii ka paiement ji. Kono non fof muɗum no géreede. Kono haray meɗen tori ballal. Haray min nula on onon kañ kadi, ɓay to haray ko onon yurnondiri kañum e état on. Haray yo ɓe wallito men. Menen kañ kadi ɓe ƴetta men ka ɗuma ton de, ka fonction publique. Wano min o wonɗo wodde ɗo, depuis 2012 miɗo ɗo. Ko mi contractuel communautaire. Haray non, haray ko haa ɗon daal wi'aymi. Haray non jamaa on ga, comme no mawɓe maakiri ɗo ni, jamaa on no jogondiri, hino wakkili. Piiji buy gollaama ɗo ɗe. Ɓe maaki fii ɗi betonji ɗiɗi waɗaaɗi Koole walla Dar, e yahugol Dar Salaam ɗo ɗe. On maaki ɗo kañ kadi wano o école udditaaɗo ɗon ɗe. Et tant d'autres. Piiji buy haray gollaama gaaɗi. Jamaa on no wakkili. Haray non men nula on e état on. Haray ko ɓe waaw men tambitaade, wallitoo, haray beru ko jamaa on woni wakkilaade kon. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E ley konngol, e Alasana Koggi wonɗo président e wonɗo principal collège Bantingel on to, o wi'ii men e nder ɗee yewtereeji ko wona e yewteede ɗoo, wondema contractuel ɓe ɓen no woodi woɓɓe jonnaaɓe numéro matricule. Ka dossier ji maɓɓe hiɓe jogii ton, ɓe jonnaama numéro matricule. Wonno tanƴinaa hara difficulté on ko e nder nde hitaande ɗoo on. Si aroyte, ko arata, o inni men gouvernement on no hasii ka ƴetta ɓen jogiiɓe numéro matricule. Ɗun non haray ɓe, ɗon anndi ɓen contractuel ɓe, ɓe ariino ɗoo, ɓe recensi yimɓe ɓen fow, hay ko laabi tati. Ndaarugol si tawii ko honno on tigi jooɗori ga, si mo jannude, si o alaa jannude. Haray fow e mun kamɓe wonɓe contractuel ɓe, hiɓe anndi ko laawi honɗi ɓe rewi. Woɓɓe e maɓɓe doo heɓii numéro matricule fii ƴetteede ka fonction publique. Si du'oɗen tun, du'oɗen, toroɗen Alla yo Alla ɗun laato e dongal men, dongal ngal ɗuytoo seeɗa e me'en, hara fayɓe ɓen kadi hara no janngude. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, haray on accanay lan hakke miɗo yewta e mon mi sonnaajo e dow onon ɓe duhiiɓe wonɓe ɗoo. Haray mi salminii on, on fof, mi salminii hoɓɓe men ɓen, mi lanndike si ɓe hewtii e jam. Haray kala ko ɓe waawi yiide ɗoo yo ɓe anndu ɗoo, sinaa hara taw ko ko wondi e teddungal yelani ɗen ɓe, faalana ɗen ɓe. Haray non miɗo weltanii Dar Salaami ko hatta e la. Wonɓe ɗoo ɓen, yaltuɓe ɓen, fof miɗo weltanii. Haray e hino ɗoo Moodi Mahammadu Bayla Koole, goonga ko ɓe maaki kon, haray miɗo halfinaa ton poste moolnaaɗo. Haray non miɗo weltori mo kadi. Haray non menen e Koole e Dar Salaam meɗen gollude Moodi Telenga, meɗen weltondirani moƴƴa non. Haray menen sonnaaɓe Dar Salaam ɓen ɗoo, meɗen mari haldi fottiiji bus ka amen gaaɗe. Menen kadi, meɗen wakkilii fii golle ɗen. Si men wallaama, haray meɗen wakkilii moƴƴa non. Miɗo weltanii ɓe. Meɗen wersa ɗoo chaque lewru 5000 francs waalotooɗi. Ɗun min heɓii duuɓi 6 haa 7 jooni meɗen wersude ɗin. Si min heɓii ko wallitoo men e golle, haray meɗen waɗi prêt. E meɗen mari kadi versement social, ɗun ɗon kadi no waali. Haray non, meɗen weltanii jamaa on fof moodi, hinaa lintugol. Menen e district on gaa fof alaa senndugol, fof ko neene gooto, baaba gooto. Haray miɗo weltanii fof, mi accaali hay e gooto. Min weltanike hoɓɓe ɓen, haray ka anngal junnugol haala, meɗen waawi haala ha. Haray fof jarnaama, weltanaama. Ko mi falji o, ɗimmooɓe am ɓen, haray no waawi mi faljitande ga. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ɗum adornoɗen. Seede menen meɗen mooɓondirde, meɗen waɗi jokkere enɗan, woni enen duhiiɓe, woni suddiiɓe ɓen, wi'ugol ɗo ko en gouvernement, kono ko en groupement maa ko en association. Kaydiidi no ton ko ndin ɓe adornaane wi'ugol ko en mooɓondir, waɗen sartiiji, enen hiɗen tumbondiri, ko o woni hooreejo on, ko e hoore ɗum ɗon nde yahude. Naɓen ɗum déposé au niveau commune, ɓe ƴetta ɗon, ɓe jonna sous-préfet, ɓe naɓana en pita, ɓe jonna en kaydiidi wi'eteendi ko agrément. Ndin ɗon haray holli si projet arii fii wallitagol en. Haray ko sabu on agrément ɗon ɓe ndaarata, ɓe ara ɓe ndaara listiji ɗin, ɓe no mari agrément. Min ɓee ɗoo no humii nokku goo. Kono si ɗen mooɓondiri ɗo waɗi ɗo duuɓi 10 ɗen mooɓondiri. Hiɗen mooɓondiri ɗo miliyonji, miliyonji. Si tawii tanke maraa ndin kaydiidi haray hollaa ko en association. Hollaa kadi ko en groupement. Fii kala haray ɗen fotti ɗon no anndaa ka hakkille ko en groupement. Kono sariya on anndaa haray enen hiɗen woni mojobere. Ko kaydiiri ndin seedindinta sariya on, ene ɓe no tumbondire, no tumbondirde. No woodi e mi yewtuno ɗum neeɓi, min ne a ndaare no mooɓondiron e ten heɓon agrément ji. Hay si naa o district ɗo, hara mi wowlii ɗum woɓɓe goo. Awa kala mooɓondirayɓe, ittiri 15, 25, 30. Yo ɓe eto ɗo ɓe mooɓondira, ɓe heɓa kaydiiri hollundi kamɓe hin on mojobere maɓɓe ɗon hinde wooda. Kono tanke ɗum ɗo waɗaali, si ballal arii, ko ɓe ɗum ɗon woodani ɓen fayda ko ton ɓurte fewtineede. Si naa hara taw ko mo maa woni senndude, o inna jooni ɗum ɗo mi liiƴan on. Kono haray naa sariya o rewri. Ɗon haray on accay hakke. No ɓe holliri ɗoo ni, ndin kaydi naa mettundi heɓude fii, mettaa heɓude. Ko statut e règlement intérieur. Statut on ko honɗum, honno siforɗon en, ko honɗum faalaɗon en on mojobere ɗon. Ko hombo e hombo haani naatude nder ton. E ɓayti haray on statut ɗon no holli fow naatayɓe ton, ɓe naatataa ɓen fow haray no ton. E règlement intérieur ko honno jooɗorɗon, bureau on ko honno composiroy, ko honno, hombo woni président, ko hombo woni ɗum ɗa, e ɗum ɗa. Jooni si tawii on waawataa moƴƴinande hoore mon ɗum ɗon, aree men wallay on. Men moƴƴinanay on, men agrément on ko pita naɓetee, ko 150 000 yoɓetee si on tigi heɓa agrément. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haray ko wiyetee kon alhamdulillahi rabbil alamin, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, o jarɗo yettude. Haray ɗe weltanii ɓe yimɓe, honno, spécial honno arɓe ɗo ɗe. Fii e salmingol en holla en kadi ko honɗum woni ko fewndi e honde e district, e Bantingel, e ko ɓe lamminaa kon. Haray ɗe wi'a ɓe saɗi maɓɓe ko tooli. Haray no ko woni tigi tigi on. Enen sukaaɓe ɓen honte ɗum ɗo ko rôle men ni presque ko enen jeyi ɗum ɗo. Ko enen presque ɓe koɗii ɗo. Ko honɗum waɗi? Ko waɗugol en encouragement, yen ɓurtu wakkilaade. Wano Moodi Umaru Lamaran ɗa o yewtii ɗo naane, wano sukaaɓe ɓen ɗo hannde ɗo, hay goo e honno buy maɓɓe jaɓataa gollugol. Ko haylagol, yaha e barji e ɗuma, ɗo ronka ɗumannaade. Kono haray ko wiyetee kon enen Fuuta Jaloo ɗo, ko woodani en, en alaa mecce. No woodani en ko remugol. Buy non no yamiti ko, no yawiti ko wiyetee agriculture. Kono ko ɗum woni développé aduna on fof muɗum. Say hannde goɗɗo sooda ɗo saaku maaro, ko sabu goɗɗo remi. Jooni non si tawi neɗɗo woni ɗo ilande ma setti, haa fewndu ko fewndi ɗo, tawi hay fus alaa ko jokki. Haray on ɗon o tardini hoore makko, o tardini ɓe o wondi ɓen. Haray baŋŋe ɗon, e wano ko baŋŋe lekkol ɗo, ɗo ko min ɓe waɗi ɗo président bureau APA. Haray ko min ɓe waɗi ɗum ɗo ɗe. Jooni non miɗo anndi ko programme ko woni ko lekkol men ɗo kon. Miɗo mari ɗo contractuel kono ɓee ɗo maakiri ɗo ni, ko ɓe ɗiɗo, ko menen woni yoɓude ɓe. Miɗen anndi kan no ɗum woni feƴƴirde haa fewndi ɗo, haa lekkol fermi ɗo. Haray ko men toroto onon hikkaniiɓe yeeso ɓen, onon laamiiɓe ɓen, haray ko on wallito men ɓee ɗo wi'aaɓe ƴettete, ɓe ƴettee. Tawa ɓe waaway jannude ɗo ɗe, ngal donngal ɗo men rowtiroo ngal. Haray ko ɗum woni faale amen on. E deuxième o ressortissant ɓe wonɓe ɗo, Wano oo ɗoo Mamadu Baylo Koole, oo ɗoo ko Dakar iwi ɗee balɗe ɗoo. Wano o yewtiri ɗoo ni, wano ɗee carte ɗe ɓe jonni ɗoo, ko fii développement nokkuure nden. District Daaru Salaami on fop, ɗee carte waɗanaa ɗoo. Ko honno, si tawii honno mbuuɗi ɗin heɓike, ko fii développement ɗoo ɗe fii ko ndaaree kala ko tawata no haani golleede, gollee. Wonaa wi'ugol honte ko Laari, walla ko Caangil, walla ko Hooreya, walla ko Petel. Ko tawata kala hino hatonjini honte ko walliteede, ko e ɗii ɗoo mbuuɗi waawetee ƴetteede, wallitoree. Haray non, e hino ɗoo ngal kartal ɗoo ɗe, e ko ɗee ɗoo honte ko 6000 francs, wallirde 6000 francs CFA. Haray meɗen hatonjini honte kala, awa, ko 80 000 francs Guinée waawata ƴettude. Jooni non haray meɗen torii denndaangal mokobaaɓe wonɓe ɗoo, debbo e gorko, e wonɓe jeyaaɓe e district Dar Salam on, haray yo eto heɓa ngal ɗoo kartal, haray ko wersa keesu on, e trésorier on, ko Mody Mamma Samba Petel, wonɗo Pita on, ko haray ko on halfintee mbuuɗi ɗin. Wonaa wonndema haray ko ɗoo ɗi halfintee walla ko Dakar ɗi yahata. Haray ko teddungal district on fop, haray ko ngal kartal ɗoo ɗe woni fii ɓantal e pottal district Dar Salam. Haray hiɗon salmina, hiɗon weltana, haray meɗen torii ballal. Kadi ko baŋŋe honte leɗɗe, meɗen torii yo wallito men leɗɗe amen buy gaynama soppee ɗoo. Wallitee men ɗun ɗon. E mooɓooɓe koccu, pakkeeji amen ɗi fof ɓe gayni bonduɗi. Haray meɗen torii yo wallito men ɗun ɗon, no ɗun ɗon accira. Parce que hannde ɗoo pakke ɗoo, pakke ma si jasaama, haray ɗon a remataa ɗun ɗon few. Ɗun non haray men torike, onon autorité on yo wallito men e ɗun ɗon, e ɗun ɗon accu gaɗe. Mo soppay ɗoo leggal, yo taw hara ko leggal yoorungal. Hara na hante ceccal. So mo waɗay kembu, walla mo waɗay honde sunnugol birki. Ani. Kono non honte ƴettugol ɗoo jooni leɗɗe amen cecce ɗen fop, ngal be herƴiral ngal no faalira woo. Haray men torike on ballal ɗun ɗon, e ɗun ɗon accan men e nokkeeli amen ɗin. Haray ɗun ɗon non honno, meɗen tori on ɗun ɗon. Haray miɗo ara haa ɗoo, hay no woodi buy ko gasi e yewteede, haray assalamu aleykum wa rahmatullah. E hakke, mi yewtere nden ko juutunde wonaa juutunde. Ko yewtaa ɗoo ko fop, ko fii ɓantal, yo Allah wallu en. Ni, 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 fewndo ka wonɗen ɗoo, hay gooto bonaa. Yo Allah wallu en. On jaaraama, men weltike, men weltanike onon délégation seyniiɓe ɗoo ɓen. Men weltanike on fota ko seeɗa alaa e muuɗum. Ko tooli mon hannde e janngo e faɓɓi janngo. Men weltike. Haala an kan ko haala haa ɗoo. Ko lutti kon ko kuugal ngal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Min on kadi jokkitii tammo on on. Kono ɓee ko ɓe maaki ɗoo kon fii leɗɗe ɗen hiwugol ɗun e ɗun waɗugol ɗun e ɗun. Ɓee yimɓe tato wonaaɓe e ƴetteede ko jannguɓe, ko wawɓe winndude jannga. Ko ɓen woni e hiwa ndaarande en ko woni e feƴƴude ka nder quartier, nder district me'en gaa. Ɓee ɓe inneteeɓe animateur communautaire. Golle maɓɓe en aroyay. Ko ɓe kippata kadi fii wunndaari ndin, fii si goɗɗo sunni nokkuure maa waɗi borre needi nokku go'o, ko kamɓe sifanto ɓen anndina men. Ayti ɗen mari garde forêt jo gooto, kono o ko gooto marɗen. Ɗen mari gendarme jo ko gooto e nder Bantiŋe ɗon fof. Eɗen mari policier jo ko gooto, commissaire gooto. District ji ɗin fii 10, district 12, 11. Jooni non, e nder on district 11, en heɓi 33 ko ɓeydana en walli aynugol ko woni e feƴƴude ka district ji ɗin kon. Ɗun sikka en ronkata anndude ko honno gerdiroyten. Si mo bee jonni heɓi golle mun ɗen. Awa. Jooni on weltanaama. En humɓe. Jooni yo ligue sous-préfectoral on, Alhaji Oumar Teli, yo du'ano en. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يسر أمورنا في الدنيا والآخرة، اللهم يسر لنا أمورنا في الدنيا والآخرة، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام، نجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا منافقا إلا خلصته، ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم أرم الظالمين بالظالمين، أخرجنا من بينهم سالمين. اللهم باعد بيننا وبين الخطايا كما باعدت بين المشرق والمغرب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.